빨리 안 낮추세요. 아, 시작 좋아요. 시작. tere õhtust. Proovime siis täpselt peale hakata. Meil on, ma loodan, et meil on vaatajaid ja kuulajaid ka mujal peale selle toreda poe siin. Minu nimi on Tiina Kaalep ja mina töötan raamatukirjastuses, mis andis välja Silver Anniko suurromaani Rusikad. See raamat jõudis trükist eelmisel nädalal ja täna hommikul saatsime kordustrükki trükikotta. Inimesed on seda raamatut väga oodanud ja ta on tõesti ka väga minukas. Ja minuga koos on siin juturingis ja küsimustele vastamas Silver Anniko üks tütardest, Sirje Reinmets, palun, ja Epp Reinmets, Silver Anniko lapselaps. Et võtke palun istet. Ja siis alustame. Me ootame oma juturingi veel ka selle raamatu toimetajat. Ja see on selles mõttes väga oluline, et väga vähe on neid inimesi, kes on värskelt lugenud läbi mõlemad tekstid ja oskavad neid võrrelda. Ehk siis üks olulisemaid ja huvitavamaid küsimusi selle suure romaani juures on ju see, et mida kärbiti, kui me näeme neid kahte raamatut kõrvuti, siis ma loodan, et toimetaja tuleb see vana raamat kotti, siis me saame neid koos vaadata. Siis me näeme, et see mahtude erinevus on tõepoolest äärmiselt suur ja tema siis oma töökäigus on suutnud seda ka, jaa, toimetaja jõudis meie juurde. Tema siis oma töökäigus on seda saanud ka võrrelda, nii et see on üks meie tänase jutu teemasid ja kindlasti see, mida kõik lugejad, kes on seda raamatut varem lugenud, on endal küsinud, et millest ma ilma olen jäänud, mis puudu on. Aga alustame siis algusest. Lülitan teie mikrofonid kõigepealt sisse. Ja see lugu, kuidas see raamat sündis tegelikult, on paari kohdaga kirjeldatud, räägime selle üle, aga kõigepealt, kuidas teie pere ringis sündis see otsus, et ikkagi isa romaan tuleb uuesti välja anda, Sirje? See otsus oli meil tegelikult ammu, aga me ei teadnud, kuidas seda nagu ellu viia, sellepärast, et me tahtsime anda seda raamatu välja isa 85. sünniaastaks, aga see osutus paraku võimatuks sellepärast, et vahepeal oli see piraatus. Kas te kuulete? Ei kuule. Natukene kõvemini. Jaa, ma proovin mikrofoni rääkida. Ja me tahtsime isa 85. sünni aastaks selle välja anda, aga see ei õnnestunud, kuna vahepeal oli piraatlus ja siis selle tõttu me siis sellepärast on see raamat nüüd piibinud. Kas see 2009. aasta raamat vahepeal oli ju tõepoolest selline olukord, et korraks rusikad ilmusid poodi, et tuli ühele ettevõtjale mõte see raamat teha ja tegelikult ma saan aru, et üldse pärijatega ei võetudki ühendust. Absoluutselt, meiega ühendust ei võetud. Tuli üks tuttav, kes ütles, et kuule sinu raamatut müüakse Selveris ja siis tuligi see ilmseks, et tegelikult nii see oligi. No see raamat korjati kauplustes tagasi, mõned raamatukogud vist jõudsid selle tellida, nii et on teada, et bibliofiilid seda raamatut otsivad just tema haruldase sisu või selle vormi pärast, et teda ei ole. Aga nüüd, kuidas perekond ennast täna sellest romaanist kõnelemise ja sellise... Loodan, et see ei kordu. Et kuidas perekond ennast tunneb praegu? Me oleme väga õnnelikud, et ta on lõpuks kaante vahele saanud ja sel moel.
nii nagu isa tahtis, ilma kärbeteta. Ja nagu tema lemmikütluseks oli, et inimene on inimesele hunt. Ja see lause on ka sinna ära toodud, et see on hästi tore. Kuidas teie isa mäletate? Mina sündisin esimese lapsena ja sündisin Tallinnas. Seda ma muidugi ei mäleta, aga mäletan Võru perioodi. Mäletan Võru perioodist üksikult seikasid, et ta oli hästi hea, samas äkiline ja sellise vastuolulise iseloomuga hästi. Kas ta juba siis kirjutas seda romaani? Ta ei kirjutanud siis. Ma õppisin ülikoolis arstiteaduskonnas ja siis tuligi teada, et ühesõnaga ma sain teada selle lehtedest või kuskilt ka oma kursusekaaslastelt, et isa raamat on ilmunud. Perekonna ringis sellest ei olnud juttu? No ikka oli, aga sellest ilmusest ma sain teada niimoodi. No siin vist mina pean sekkuma ütlema lihtsalt seda, et Silver Rannikole oli ju mitu perekond, eks ju, ja siis kui minu ema oli 6-aastane, siis Silver Ranniku tegelikult oma tollasest abikaasest läks lahku, et see suhtlemine oma lastega ja endiste abikaasadega vist ei olnud nii tihe, et seda, et see info oleks kaduma, et tollal ei olnud sellist infoliiklust nagu tänapäeval, aga mina esindan siin siis lapselaste põlvkonda ja mina võin öelda siin sellise lause küll välja, et kui meie nii-öelda Silveri laste põlvkonnas veel on see mingid põguseid mälestusi vanaisast või nende isast, siis meie ei ole ju oma ihu silmaga oma vanaisa näinud. Ja siis tegelikult see raamat, et selle raamatu ilmumine ja selle raamatu sisu, et see ongi nii-öelda ainuke sisevaade meie jaoks meie vanaisa olemus, et kes ta oli, et selle tõttu ma arvan, et ma räägin kõigi lastelaste eest, et meil on siis Silveril on 4 last, et veel lisaks minu emale on õnneks publikus eas veel mõned lapsed. Väga hea meelega tutvustaks teile veel 2 Silveri last, kes on meie hulgas. Eveli, palun tule sina ka siia. Palun võtta istet. Ja meie hulgas on ka Tiiu, Silver Ranniku kõige noorem tütar, et näita ennast palun. Me mahume siia tegelikult kõik ära. Nii et see on tegelikult väga tore, et see sündmus on meid siia kõiki kokku toonud. Et ma küsiksin tegelikult Tiiult ja Evelilt selle sama küsimuse, et kuidas teie ennast tunnete nüüd, kus see nii oluline teie isa kõige tähtsam ja tegelikult ainus suur teos on väljas ja inimesed sellest tõesti palju räägivad. Tere, see tunne on selline huvitav. See on nii kauges see lapsepõlve jäänud, see kogu see raamatu kirjutamise periood ja ilmumine ja kõik selle ümber toimu. Võibolla mina isegi mäletan seda päris palju. Teie mäletate kirjutamist? Jah, ma olin siis 5-6 aastat. See kestis mitu aastat, ikka aastat, kaua. See oli pikk ja mahukas ja raske töö. Kuivõrd teie oma perekonna olustik ulatus nüüd rusikate sisse, et kõik, kes on juba lugenud või mäletavad, teavad, et rusikates on väga põhjalikud kirjeldused, väga palju on kirjeldatud eluolu, eestiaegset eluolu, aga ka lihtsalt Eesti taluelu. Kui palju neid teie perekonna asju sinna jõudis? Ma ei tea, kas perekonna asju, aga küla ja linna ja valla ja selliseid ümbruskonna asju vist kuulu järgi oli küll. Ja oli inimesi, kes ei olnud sellega mitte rahul tollel ajal ka, sest võibolla tunti kedagi ära, aga kõik, mis mina võin öelda, et ma olin ikkagi väike laps, et kõik, mis mulle meenub sellest ajast, on selline läbi lapse silmade või kõrvade, et võibolla ei ole väga täpne, ma ei oska seda niimoodi kommenteerida. Aga eluolust, taluolust, Eesti aja elust, sain mina aru sellest siis, et minu isa teadis väga palju
mingist muust maailmast, kui ta seal Viljandi talus elas ja oskas teha ise vanad eestiaegsete tööriistadega kõiki töid, kedrata villa ja teha võid ja muud sellistesse. Et see oli minu jaoks uskumatu. Olin väike, aga imestasin. On säilinud mähestused, et Silver Anniku kirjutus öösiti. Kas te mäletate seda samamoodi? No mina ilmselt öösiti magasin, aga võis olla väga tõenäoline, sest ta oli selles meie väikses toas hommikust õhtuni ja kogu aeg kirjutas ja ei vahest ei tulnud sealt kaua aega välja. Aitäh! Tiiu, küsimust ka teile. Millal te ise esimest korda rusikaid lugesite, et teie olite selle koletu võrva ajal ju ühe kuune? Nii see oli tõesti, et sain oma isal kahjuks ainult ühe kuu veeta. Lugesin kuskil teismelise eas olles sellest korda. Ja siis ma muidugi ei saanud üldse nii palju nendest asjadest aru, mis ta seal kirjutas, et see oli rohkem olnud selline nagu kriminaalromaan ja tegevus, mis ma lugesin. Aga nüüd, kui ma hakkasin seda uuesti üle lugema, nüüd vahetult... Kas te praegu nüüd lugesite uuesti? Ei, ma kahjuks ei jõudnud, aga ma alustasin ja no, ma siin... tähendab, asi, mida ma väga nagu oleks soovinud, oleks isaga rääkida igasugustest asjadest, mis maailmas toimub ja inimestest maailmast elust üldse ja seda ma kahjuks ei saanud. Ja nüüd, kui ma hakkasin seda uuesti üle lugema, siis mulle tundus, et nüüd me juba nagu saime rääkida, sest ma ise saan hoopis rohkem aru asjadest ja loodetavasti nüüd see täiendatud trükk, siis meie vestused on siis veelgi põhjalikumalt kohutavasti. Suur aitäh teile! Aga minnes edasi, kas meie hulgas on ju tõesti Eveli, kes mäletab seda kirjutamise aega. Kuidas perekonna ringis räägitakse sellest, et kuidas Silverile mõjus see tõesti täiesti plahvatuslik ootamatu kuulsus, et kui raamat ilmus, siis ikkagi see raamast sai erakordselt populaarseks, tohutult populaarseks. Inimesed rääkisid ja lugesid sellest ikkagi kuid ja see teema, mis rusikate ümber on olnud nagu inimeste jaoks väga-väga tähtis. No, jälle, keeruline. See oli suur üllatus tegelikult peres ka. See oli suur üllatus, aga see oli samas ka selline, ei oska öelda. No kuidas võetakse vastu kuulsust, kui on tehtud aastaid palju tööd ja jageletud ja käidud mööda instantse ja kogu aeg on oht, et see raamat ei ilmu, seda ei lasta välja. Ja siis ikkagi ta ilmub üks hetk täiesti peaaegu ootamatult. Ja see suur menu oli, muidugi see oli üllatus, jah. Te mäletate seda? No ma mäletan seda mingit furoori selle ümber, jah. Midagi, jah, et see oli midagi suurt ja see oli midagi lahedat. Ja isa oli väga elevil ja kõik oli selline kuidagi teistsugune. Kogu see elu oli äkki teistsugune ja kõik need kuulsus on ikka muudab elu. Jaa, seda tema teeb. Paar sõna sellest, mida me näeme siin sellel väikesel laual meie ees. Need kaks pakat raamatu kõrval on siis see sama käsikiri, kopeerialune esimene koopia, mille Silver Anniko saatis kirjastusse Eesti raamat. Ja see oli siis see käsikiri, mille me võtsime Silver Anniko laste ja lastelaste soovil aluseks sellele täna ilmunud raamatule. Ja selles puuduvad siis kõik, eranditult kõik need kärped, mis raamatus olid. Me tahaksime nendest kärbetest natukene rohkem rääkida, sest et nagu ma alguses teile ütlesin, on meie hulgas Lea Arme, kes on värskelt lugenud ja võrrelnud neid tekste. Aga veel enne ma tahaksin näidata ja lugeda teile ette
mis siis juhtus, kui Silver Anniko pani selle posti, Eesti raamatuse saatis samasugused pakkad ära, täpselt identne koopia, mis on meie ees siin jäidele koju. Ja siis ta sai vastuse. Ja see vastus on tänu lastele ja lastelastele meile lugeda. Ta sai sellise vastuse. Lugupeetud S. Anniko, tahaks teie romaani 1978. aastal toimetamisele võtta ja hiljemalt kolmandas kvartalis tootmisse anda. Toimetama hakkab nähtavasti uus toimetaja, keda meil veel ametis ei ole. Seetõttu saadan teile Oo kuninga retsensiooni, mida palun tähelepanelikult lugeda ja arvestada, sest selle seisukohad langevad kirjastuse omadega ühte. Kui vaja, saadame teile ka käsikirja, esialgu hoiaks siin. Äkki tahab veel keegi lugeda, jaanuaris võiksite toimetusega ühendust võtta. Käsikirja kallal töötada tasub ja kui suudate veel end veel viimasteks tihendamisteks, silumisteks, täpsustamisteks mobiliseerida, tuleb sellest hea raamat. Teile jõudu, inspiratsiooni ja head aastavahetus soovides Eesti Nõukogude kirjanduse toimetuse juhataja Arvi Siig. Et selline kiri on säilinud ja tegelikult retsensioon, mis on sellega kaasas, on üsna põhjalik. Seda on Oskar Kuninga retsensiooni on huvitav lugeda. Ja kõik need soovitused on ka minu meelest, nii palju kui ma aru saan, on siis kärpeites arvesse võetud ja kärbitud on tõepoolest, suurusjärk on 240 lehekülge ja nüüd ma palun siia Lea, et küsida tema käest, et mida siis tõepoolest kärbiti. Tähendab, tere, hea, mina olen Lea Arme ja minul oli küll see õnn ja rõõm nüüd lugeda puhtaks see uus raamat. Ja seda sama küsimust, et mis täpselt on kärbitud, mitu lehekülge on kärbitud, mille arvelt on kärbitud, milliseid tegelasi on kärbitud, seda on minu käest nüüd viimase nädala jooksul küsinud nii Õhtuleht kui ERR kui veel ühesõnaga ajakirjanikud. Ja mul oleks hästi hea meel, kui mul olekski niimoodi konkreetselt öelda, et vaat nüüd see tegelane ja see on täitsa välja jäetud või midagi. Midagi muud sarnas sellist hästi konkreetselt, mida on hea vastata. Midagi niisugust mul vastata ei ole. Aga ma võin küll öelda seda, et tänu sellele, et 79. aastal kindlasti ei saanud avaldada sellises mahus ja sellist käsikirja, nagu see osutus nüüd võimalikuks aastal 2018, siis tuli sealt välja võtta väga palju seda Eesti elu süžeeliine ja tänu sellele ka karaktereid võtta õhemaks ja mille arvelt oli väga hea, minu mõelest ka nagu kokku võtta olid dialoogid. Ja igasugused näiteks Kaarjase isa jutt oma pojale ja üldse sellised filosoofilised asjad, sest et noh, võiks ju arvata, et tegelikult ei olegi, ma olen ise toimetaja ja ma tean, et kõik asja saab lühemaks teha. Ei olegi asja, mida ka romaanist võib lõpuks haiku ka ju teha tegelikult osav inimene. Aga et minul endal tekis kaks küsimust, kui ma seda nüüd tegin. Ma püüdsin ette kujutada ennast Silver Anniko asemele, kellele mulle antakse tagasi. Mina annan nüüd ühesõnaga sellise asja kirjastusse ja siis ma saan sealt selle varianti, mis on käinud toimetajate käest läbi. Eks? Ma ei kujuta ette, ma ei tea, kas sugulased teavad, mis nägu isa tegi või kuidas see kõik kulges. Ja see, aga mina arvan, et mina oleksin, ma oleksin saad südame rabaduse. Ma polnuks sellega ilmaski ilmselt nõus olnud. Aga võib-olla ma sellel ajal ikkagi ka oleksin nõus olnud. Ja igatahes täna võib küll öelda, et jumal tänatud, et Silver Anniko nõus oli kõik, mis ta siis selle juures tundis, sellepärast, et kui see ei oleks ilmunud 79. aastal, võib-olla siis ei oleks see ilmunud ka täna, mis kirjastaja arvab selle peale. Ma ei oska öelda, ma ei oska seda hypoteetilist vastust anda, sest et see teadmine rusikate tähtsusest on ju tegelikult Eesti lugejatel kogu aeg olemas olnud
ja minul nii samuti. Aga see on huvitav küsimus, kas küsimus nendest kärbetest või see võimalik reaktsioon, kas perekonna ringis kunagi tuli see arutusele, et üleüldse loobuda avaldamisest, et kas keegi teist teab seda, et ma saan aru, et Tiiu ei saa seda kuidagi teada, aga Eveli ja Sirje, kas teieni on jõudnud midagi sellest tema reaktsioonist? Ma arvan, et ta oli kindlasti väga frustreeritud sellest ja seda, ta kirjutas seda ümber kaua ja see edasi tagasi käimine, see oli pikka aega ja kaua ja ta oli väga, ma võiks öelda, vihane seal vahepeal, isegi lapsena ma sain aru sellest, et ta oli väga, kas ta, kindlasti ta ütles, et pole siis vaja või ma ei tea, ma ei oska selle täpselt vastata, aga oli väga palju sellist frustratsiooni selle ümber. Ja tööd ja sellist nagu edasi surumist kogu aeg. Sirjel vist ka ei ole enam nii seda seda. Mina arvan seda, et ta kindlasti tahtis selle esimese osa ikkagi läbi suruda. Ja nagu ma tean, uksed avas talle endalt ennu. Ja kuna ta oli hästi... Inimene, kes tegi kõike suurelt, siis tal oli kavas anda välja triloogia ja ma arvan, et selle esimese osa ta nii või naad oleks ikkagi kindlasti läbi suunud. Kas ma võin vahele küsida, et mul tekiski kohe küsimus, et kas tal oli midagi teisest osast juba ka või kuidagi, kas sellest oli juttu tähendab? Ma saan aru, et on väga ebaõiglane teilt praegu üksid asju välja pressida, sellepärast, et eks looming sünnib ikkagi inimese enda sees ja kui palju sa üldse saad jagada. Aga et kas oli midagi juba aga teisest? Ma enne kui Sirje saab vastata, ma ütlen, et midagi me sellest teame, et mingi käsikiri on olemas ja natuke üritasin eile ka jälgi ajada, sest et ka minuni see teadmine teise osa võimalikust käsikirjast jõudis alles eile, aga... See teine osa oli küll mingil määral olemas, aga seda oli üsna vähem. Sest tegelikult see esimene osa jätab nagu lahti, jätab selle joona sinna metsa ja siis see Kaar ja see Rein seal askeldab seal, mis tal sellest alust järele ei väiks asja. Ja siis see väike beebi. Ja beebi on õnneks jah, see on ikka. Mis on üks suuremaid muutusi, mida me kohe märkasime, kui me võtsime need kaustad lahti? Et kogu see tööprotsess nägi siis välja selline, et Epp, tubli inimene, tõi ilma liftita maja viiendale korrusele kolm suurt kastitäit pabereid ja me sorteerisime need pabereid ära. Et me leidsime rusikate esimesest osast mitu versiooni, aga kuna nad olid dateeritud, siis me nägime, millised olid varasemad ja see on nüüd see kõige viimane, mille ta ära saatis, aga oli ka kaks varasemat versiooni. Ja oli hästi palju eraldi peatükkide kaupa läbi töötatud materjali, et see töö, mida kirjanik oli teinud, oli erakordselt suur ja põhjalik ja tõepoolest pidi kestma aastaid. Ja esimene asi, mida me nägime, oli see, et kui te nüüd võtate selle värsket ilunud raamatu lahti, siis see algab sellise huvitava proloogiga. Ja selle proloogi nimel jutu võti. Ja te ei leia seda vanast raamatust. Et vanas raamatus on see sama asi peidetud mõnerealise tekstiga päris lõppu. Päris lõppu, jah. Et see on hoopis teist moodi. Kogu see raamatu raam või kompositsioon on muutunud oluliselt. Ja mina lugesin värskelt nüüd selle ilmunud raamatu läbi ja ma ei mäleta seda... vana nii hästi, aga mu mulje on selline, et mis võis olla nii erutav inimeste jaoks, et ma ise arvaks, et see põhjus on selles, et see raamat ignoreeris täiesti seda nõukogude olustiku enda ümber, et see oli kirjutatud nii, nagu nõukogude liitu ei oleks, nagu nõukogude korda ei oleks, et see raamat on tõesti suutnud ennast nagu lahti rebida sellest tollasest olustikust ja ma ei näinud kuskil selliseid kokkuleppe kohti.
ja mina ka enne, kui ma teid kõik ära tüütan selle jutuga, sellepärast, et kindlasti tahate, kes ei ole veel saanud seda raamatut juba kätte võtta ja osta ja kõik. Et kui ma siin enne kuulasin seda, et Silver Anniko tegi segalde kallal aastaid ja aastaid tööd, mida ma täiesti usun. Ja siis ma tahaks veel ära mainida ühe asja, mis mind väga vaimustas. Mind vaimustas see kuidagi see, et kuskilt sellest raamatust ei paista see raske töö ja see vaeva nägemine, et see on kõik kuidagi nii ürgselt, kergelt ja kuidagi lustiga ja kuidagi see elu märkamine ja inimese märkamine ja kuidas Silver Anniko kasutab sõna ja tähendab, mis moodi ta loob seda maailma ja neid karaktereid ja kõik see oli minu jaoks nii. Ma olen tõesti aastakümneid teinud ka sõnaga tööd ja ma arvan, et ma ei kiida siin. Et see ei ole ainult eufooria, mida ma siin praegu väljastan, aga et see oli lihtsalt nii imetlusväärne ja kuigi selles raamatus on ju ka täiesti sellised võikaid seene, päris mitu, siis see kuidagi, ka see on kuidagi antud kuidagi kargelt. Tähendab, ma lõpetan ära siin kohal, sest et minu meelest ma võtan tõesti mütsi maha, see oli minu jaoks niivõrd vaimustav töö ja niivõrd, see oli ka minu jaoks täiesti ka üllatav, sest nagu ütles Tiina Kaalepki, ma ei mäleta ka enam hästi seda esimesi rusikaid. Ja kui ma nüüd seda hakkasin lugema ja hakkab, siis ma vaatasin, et ega seal väga palju ei ole ka võrrelda ja ikkagi see, mis praegu on ja mis Silver Anniko on omal ajal teinud, et meil on tõesti olnud niisugune mees ja selli nii vägev kirjamees on meil olnud, et see on suur asi, et see nüüd sai uuesti välja antud, sest et ausalt öeldes muidu me seda ei teakski. Vähemalt mina küll ei teaks. Aga ma tänan teid tähelepanu eest, ma ei kõik seda tööde mõelda. Aitäh, Lea. Aga ikkagi see küsimus sellest teisest osast on pisut üleval. Kas äkki Epp sina kommenteerid pisut veel, mis sellest käsikirjast sai? Ma ei ole seda ise käes hoidnud ja seepärast ma saan ainult öelda seda, mis ma olen kuulnud, mis on meie pereringis see versioon, et mingi osa sellest tõesti oli mingi aeg meie pere käes ja me viisime ka Sakala toimetusse Viljandis, viisime selle, mingid fragmentid viisime, et ehk saab avaldada, räägid siis oma pere nimel. Aga siis on selline olukord oli, et Sakala toimetus kolis ja kas nad läksid selle kolimise käigus kaduma või no ma kindlasti tean, et mingi pahatahtlik saam siin ei olnud, eks ju, et Sakala toimetus kolis ja need läksid kaduma ja meie pere kätte nad tagasi ei jõudnud, aga ma arvan, et sellel ei peagi praegu enam keskenduma, et see on nüüd läinud. Ja ma proovisin leida eile inimest, kes oleks seda Sakala toimetuses lugenud ja ka leidsin. Ja tõepoolest mälestus sellest käsikirjast on alles, et käsikiri tõesti ajale Sakala toimetuse jõudis 1996. aastal ja inimene, kes seda mäletab, ütles, et see tegevus oli kandunud üle siis sellest maakohast vangilaagrisse. Et seal oli, osaliselt olid need samad tegelased, aga mõistetavalt oli lisandunud ka teisi, aga et käsikiri oli üsna algusjärgus ja nõudis läbi kirjutamist. Ja isegi leiti inimene, kes ütles, et ta nagu kaaluks seda, aga ta lükkas selle pakkumise tagasi, öeldes, et see käsikiri on liiga algusjärgus, et seal see tuleks juba ikkagi mitte enam Silver Anniko, vaid kellegi teise tekst ja kindlasti läheks unikaalne sisu selles kaduma selle stiili muutuse tõttu. Ja tõepoolest tundub, et vähemalt see praegune teadmine on meil selline, et see toimetuse mitmekordse kolimise käigus
on see kaduma läinud , see rusikate teise osa käsikirja visand , võib-olla see on kõige täpsem öelda , sest et nii palju kui mäletatakse , siis osad leheküljed olid masinal löödud ja üks osa oli ka käega kirjutatud , et see oli lihtsalt täitsa käsikirjaline versioon . Nüüd meil on nii eriline võimalus , et lugeja kohtub oma autori lähedastega , et ma väga tahaksin pakkuda ka võimalust , et kohale tulnud inimesed saavad küsida Silver Anniko lastelt ja lapselapselt , kui neil on küsimusi , et see võimalus on meil nüüd praegu olemas ja ma pakun seda teile . mina võib-olla küsin äkki vastu hoopis , et kas siin publiku seas on inimesi , kellel on oma mälestus või oma kontakt Silver Annikuga , kes on puutunud tema eluajal kokku tema endaga ja võiks rääkida mingisuguse sellise meeleoluka seiga või mälestuse hoopis meile . nii Eesti inimesed on hästi tagasihoidlikud , küll pärast kõik küsivad ja räägivad , et ma tean , et siin on inimesi , kellel neid kontakte on tõesti olnud . aga kirjastuse jaoks on see olnud tohutult huvitav töö , väga-väga põnev . ma kindlasti tahan märkida veel ühe inimese , keda siin täna ei ole . Joel Ilja , kes on siis see inimene , kelle juures Tartus olid need kaks väga mahukat paberihunnikut ja kes lehekülg lehekülje järel need siis sisestas arvutisse , lõi selle faili uuesti sisse . et see on väga suur töö ja ta tegi seda väga-väga hästi . seal oli väga vähe vigu , nii et Joelile selle eest suur aitäh ja muidugi oleme me väga rõõmsad Lea töö üle . Lea lipsas nüüd kuskil ära . Lea , kirjastus tahab sind tänada . ja muidugi kõiki teid ka . aitäh . mina , kui ma tohin , ma korra võtsin ühe sõna veel öelda , et esimene osa ja see koostöö on olnud väga vahva , et ma võtsin selle kolm kasti ja läksin südame värisedes Tiina juurde ja otsustasin , et ma usaldan teda , ma usaldan need väga suure paranduse tema kätte  ja ma olen enam kui kindel , ma ei ole veel jõudnud seda raamatut lõpuni lugeda , aga et ma olen enam kui kindel , et me keegi ei pea pettuma sellest , mis see tulemus siin on , et mul on nii hea meel , et vanaisa raamat välja sellisel täiesti täismahus on antud ja ma mõtlesin siin selle peale , et jah , see teine osa , et selle ümber on jutud , see on nüüd läinud , seda ei ole tõenäoliselt , aga minu vanaisa ja nende naisterahvaste isa oli ju nii värvikas tüüp , et siin on minu arvates ainest üheks väga ägedaks eluloraamatuks . ja et loomulikult see mõte on pähe tulnud , et tõepoolest sellise elusaatusega inimene . võib-olla veel paar sõna sellest , mis oli selle raamatu juures meie kokkulepe . Keegi küsis siin juba enne , et kas te ei mõelnud selle peale , et teha uus kaanekujundus ? ja meie kokkulepe oli selline perekonnaga , et me ei muuda kaanekujundust , et inimesed mäletavad seda sellisena , nagu ta oli . ja see peab jääma selliseks . ja kui te näete siin neid slaide , mis siin üleval ringi käivad , siis te ka näete , mis on tegelikult olnud algselt autori poolt pandud raamatu pealkiri . ja me tõime selle siis kaanele ja see on inimene on inimesele hunt , see , millest Sirje alguses ka rääkis , et see oli tema jaoks väga oluline mõte ja just see oli algselt rusikate pealkiri , et me oleme siis selle markeerinud ka kaanel ära . aga tänamise asi jäi pooleli enne .
ja sellega on meie küsimuste vastuste voor läbi, et ma olen kindel, et sellist hetke ei tule enam mitte kunagi, et me saame sellises meeleolus, sellises õhkkonnas, me saame Silver Anniko laste ja lapselapsega kokku ja me saame küsida kohe raamatusse autogrammi ka, nii et kasutame seda võimalust ja suur aitäh kõigile kokku tulnutele ja klaas veini kulub meile ka kõigile ära.